Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Intret in conspectu tuo, Domine, tremit ut camelitorum, et de vicinis nostris sceptrum insinuerunt. Indica sanguinem sanctorum tuorum, qui effusus es. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, si victorius innocentiae confessio et beatae communio et facilitati nostri subsidia dignate exore per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Reddet Deus iustos mercedem locorum suorum, et deduxit illos in via mirabili, et fidelius in firmamento diei, et in luce stellarum per noctem, transulit illos per mare rubrum, et transfexit illos per aquam iumiam. Inimicos autem illorum demersit in mare, et ab altitudine inferorum adduxit illos. Ideō iusta tulerunt spolia impiorum, et decantaverunt Domini nomen sanctum tuum, efficium manum tuam laudaverunt pariter: Dominus Deus noster. Gloriosus Deus in sanctis Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Cum auditis proelia et seditiones, noli terreri, oportet prima hanc fieri, sed nondum statim finis. Tunc dicebant illi: Surget gens contra gentem, et regnum versus regnum, et terremotus magni erant per loca, et pestilentiae et fames tuiusque de caelo, et signa magna erunt. Sed ante hanc omnia ingicient, vobis manus suas, et persequebantur tradientes in synagogas, et custodios trahentes ad regnos et praesidios propter nomen meum. Conditet autem vobis in testimonium. Ponite ergo in cordibus vestris non praetemitari quem modum respondiatis. Ego enim dabo vobis os et sapientiam, quia non possint resistere et contradicere omnes adversi vestri. Tradi mihi autem a parentibus et fratribus et cognatis, et inimicos ad mortem affligeant ex vobis, et erit odium omnibus propter nomen meum, et capillus de capite vestro non peribit. In patientia vestra possidetis animas vestras. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutari, te, Domine Sabaoth, exorari, ut gregem tuum pastor attenet non deseras, sed per beatos apostolos tuos continua protectione custodias, ut eiusdem recto vius gubernetur, quos operis tuis vindicarius eiusdem constituisti qui esse pastores. Et ideo cum angelis et archangelibus, cum thronis et dominationibus, cumque omnibus caelestis exercitibus, hymnum gloriae tuae cantamus, sine fine dicentes: Sanctus, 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 Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Omnia saecula saeculorum. Oremus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, quos peccata mundi. Agnus Dei, quos. Agnus Dei, Domine Iesu. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Miserabit vobis omnipotens Deus, et amiserabit suscipiat vos ad vitam aeternam. Indigentem amat suos in remissionem peccatorum vestrorum, givet vobis omnipotens misericors Domini. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut ingeris ad equidam, sed tandem verba salvator animam meam. Domine, non sum dignus ut ingeris ad equidam, sed tandem verba salvator animam meam. Domine, non sum dignus ut ingeris ad equidam, sed tandem verba salvator animam meam. quaesumus hoc quod tempore celebramus actione, proficia salvationis capiamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio Verbum, Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia ipsa facta sunt, et sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita lux omnium. Et lux in tenebris et tenebrae comprehendunt. Fuit homo missus Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic erat testimonium, testimonium praeter lumen, omnibus quae aderent per lumen. Non erat lux testimonium praeter lumen. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem veniem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sua eum non receperunt. Quotquam receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis quae nomine eius credent, non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam eius quae quasi unigenitus Patri, plenum gratiae et veritatis.